Йӧра видзан «Якша лоси» фермаын медводдза воськовъяс вӧчӧны йӧра пиян. Ставнас чужис 74 кока, кык пи да вит ныв. Кодсюрӧ сёйӧны нин йӧв бутылкаясысь. Давай, давай. Но. Ну что вы такие напуганные, господи. Всё. Йӧлысла чередын нин. Та вӧсна фермаын уджалысьяслы лоӧ вердны кыкнан киӧн. Чужтыны пиянсӧ таво йӧраяс заводитісны май 8-ӧд лунӧ. По весу, по состоянию у нас как бы всё в порядке. Дзоньвидзалун серти ставыс бур, йӧраяс чужтывлісны нин. Торйӧдам йӧра пиянӧс чӧж-йӧв юӧм бӧрын. Нуим торъя сарайӧ, быдтам гожӧмбыд. Мамъяссӧ лысьтам, йӧлыс бур. Ставыс колана мында. Медводдза кык вежонсӧ йӧра пиянӧс вердӧны йӧлӧн, сёрӧнджык вуджӧны бадь вылӧ. Найӧ ёна радейтӧны гар. Чӧсмасясны сёрӧнджык и пелысьӧн. А волысьяс виччысьӧны фермаысь карантин восьтӧм, тайӧ лоас юнь медводдза лунӧ.